お、教会来ましたよ。伸ばしてるし、喉がちて。How did you get here? It was Vincent, wasn't it? He led you here. When will he cease his お前のせいだよ、お前 meddling? のせい。本当に。But it's just as お前がわけわ well. かんないことするから、こう、この戦い Luring になっ you ちゃうんだ here よ。 also serves my purposes. Checkmate. チェックメイト。 Not yet. The time is not yet at う hand. ちはもう、 The time when all will be forgiven their いいよ、約束の sins. 地だ、神だも When ん。 the paradise we have そんなことばっ long かやんでも。 dreamed for will arrive. 楽園がどうの、お前一人で行けよ。 After the judgment and atonement, an eternity of bliss. Oh, Alessa, the world you wanted is nearly here. That's not what I want. Not you. Alessa, 今だ眠る本当の your true self. But I am Alessa. My 私がアレッ little サ Claudia, my dear sweet sister. 妹かい。仲良くやれよ、もう普通に。 Alessa? Is it you? Oh, how I've missed you. 危ない妹を I 持つと大変や don't な。 need another world. It's fine the way it is. 今のままで But いい you。said it yourself. 今 The のままの方がい world いよ。 must first be cleansed with fire. But that's not what I want now. Alessa, don't you want 何の happiness? 幸せなんですか Have ね。 you become blind to all the なわけわかん hopeless ない裏世 suffering 界 in に the さ、 world? 確かに神視点のプレイしてる俺らからしたらね、すごいホラーゲーム感があって面白いのかもしれないけどさ、この世界の人たちの観点で考えて、こんなの住みたいと思わないでしょよ。You can stay in your own little dream world, but you いい can't 迷惑で keep ございますよ。 hurting people. 何が幸せなの？ Besides, I'll never forgive you for hurting my father. 自分の親父殺してんだからね。 I wish only for the salvation of mankind. この宗教あるあるこ But の for 救い that た to いと言って happen, 人 the を world must first be remade. And for that we need 神 God. に救われたとか言ってなんか You 刺して殺す人でし self-righteous ょ。だから witch! No one asked you to help. 傲慢な野郎なんだね。 God is growing お腹 within が you. 痛い。アイス食いすぎた。 You despise me, don't you? You're damn right I do. That's good. 夜の目タロット。これマップこれ。あ、教会の。これ地図かこれ。可愛らしい地図やなこれ。イベントか。Dear God, please forgive クローディアかこれ。 I know I'll be put to death for the sins I've committed, 手を与えるでしょ。 and I'll go to my death 私も gladly それを望み。 and with a peaceful heart. But please, grant me just a small piece of your everlasting mercy. Let me see my child once within your golden ド gates. ラクエにて。 Deliver me not to hell, but to purgatory. Allow me to atone for my sins there. I'll stand within the very flames of redemption, no matter how they burn me. Forgive me my wicked act of revenge, and deliver the soul of my poor, murdered daughter. Please. Also, care for the soul of the girl whose life I have taken. Oh God, I am a child, trembling with fear as I stare at death. Soothe my tortured soul with your infinite mercy. Please, forgive me. しょうがねえな。許してやるよ、俺は。 I forgive you. Thank you, Lord. ラーメンおごってもらうからな、その代わり。
美味しいラーメンおごってもらうからな。ああパンツ履いてねえじゃねえか、こいつ。カビゴン野郎、ほんとに。やばいよああ攻撃されるとかないよね。動かせる。教えてくれたんやのかな。こういうのばっかやもん。お前ちょっとやばい。バイバーイ。まったねー。もう、いんのがまた、もう。やばい、どうするこれ。どうするああもう、これ、うわはなんだよ、これ、もう、ステージ自体がもうトラップだよ、もう。俺、もう痛い、もう。こんだけ遺体を置いとくんだよ。うわあぶねお前か。ぐるぐる回してる人。ここか。ここや。ちょっと待って。もう。ほんとやだ、これ。上に行った瞬間にいいんじゃない？ほら。そこにいんなよ。ちょっとそこにいいんだもん。のタロットや。来たな、お前は。Hiya, Heather. You show up everywhere, don't you? No, you make me sound like some kind of unwanted pest. Well, who なん are で you 無事に来れんの anyway? こいつは。 Haven't you realized that yet? Yeah, you're on Claudia's side. I told you not to put me in the same category as that madwoman. Well, you're pretty loony yourself. It's true. We believe in the same God. But I'm quite sane. So why did you help me out then? Was that also part of trying to resurrect God? It's not uncommon for people to worship the same God and still disagree. God? You sure you don't mean devil? Whichever you like. The point is that now I really am on your side. I don't want God to be born. It wouldn't be convenient. 利用できる。 Much too unpredictable. So you've been using me to stop Claudia, is that it? Do your own dirty work. 自分でやれば My dirty work? 本当だよ。 I think we both had our own interests in mind. You hate her too, don't you? You're the only one who can get it done. I don't have powers like you two. Besides, I always hated getting all hot and sweaty. 怪我も嫌いでね。 Oh, really? I'm just looking out for myself. Everyone does it. Huh. あ Don't stand there looking so smug. You're the worst person in this room. You come here and enjoy spilling their blood and listening to them cry out. You feel excited when you step on them, snuff out their lives. Are you talking about the monsters? あ、いるさ Monsters? しのこと。 They look like monsters to you? Oh no. Don't worry. It's just a joke. By the way, I forgot to ask you. Did you get the seal of Metatron? What's that? メトラ You ト don't ン。 have it? Leonard was carrying it. レナードが持っていたはずだ。 You mean this thing? メトラトンの Yes, that's 紋 it. 何言ってん As だ long って as we have that, we're メ fine. トラトンの紋章。 Here, 12 take 秒低 this. すぎる。
ニトラトンの紋章の使い方ですか。イカれてるけど、ものすごくやばいやつではないな。人を殺したりとか、襲ってきたりは しないけど、ろくなことが起きないでしょ。うわ、ちょっと待ってまーなシェット、もう、またこっからもう。またやりそうになって。勘弁してくれよ、もう。早いって。早いって。よいよいるやんけ、これ。ちょっと待って待って、いすぎるいすぎるいすぎる、なんもないじゃん、なんもない。気持ち悪い表現うまいな、ほんとな。問題ここや。5個、揃ったので、夜の目吊るされた男が、だからあれだよね。これをだから生贄に捧げるってことでしょ。愚か者はどこに行きゃいいの？下ってことかな。あ、これじゃねえの、このひらがなの。覚えてね、あの列、この列、どの列だって何か入ること。ほらほら、来た来た。逆さま男は土の下。右にも左にも誰もないってことは、右にも左にも何も置かないってことじゃないの。となると真ん中に置くってことか。真ん中の下に置けってことかな。下の真ん中ってことか。お空の上にはお月様。おバカの頭、愚か者ってことでしょ。愚か者バカでしょ。だって。バカを言い換えてるだけでしょ。愚か者って。ってことは愚か者の上に来るってことだ。夜空を見上げているってことは、夜が上に来るってことなんだよ。偉い女の人の上には、夜が来るってことでしょ。きっとね、危ない扉の向こう、やめよう、遊ぼう、ここにいて。出ないと私はまた一人っきり。となると、吊るされた男は多分、下の真ん中ってことで、これは多分合ってると思うんですよ。開けるってことね。開けて、この人をここに置いとくとして、そうすると、こことここはもう決まったわけだよね。となると、この6つの中にこれが収まるということに考えると、女の、教皇さんは、少なくとも、ここの列に来るはず。それとあと、愚か者、バカも、おバカさんもここに来る。で、なぜかというと、その上に来るものが決まってるから。そう考えると、夜の目があれだよね、お偉いさんつってたから、多分こうでしょ。で、バカの上には、星が来るでしょ。星っていうか月が来る。で、これ固定なわけよ。これを多分固定にしながら移動させていけばいいんじゃないか、これ。そう考えると、だって上に置くの、だってここの列しかないから。これ決まってるんだったら、あとはもう消去法でやっていけば、これ一つずつずらしていけばいいんだ、こっちに。なると思うんだけど。これずらしていけばいいんじゃない？固定しながら。パーフェクト。やっぱりな。ここまで来たら。まだ出てくんの？これでき。来たよ、もう入りたくないような場所。インセント。What do I want? Well, for the two of you to die, that'd be nice. Then I could relax. When did you stop believing in God? God lives. Just look around you. Oh, but I do believe in her. In my own way. I fear her and I adore her. But I haven't lost my mind like you. You think that this is the work of God? Isn't this all nothing more than your own personal nightmare? Just like Alessa 17 years ago? If this really is the work of God, then I'd say she has terrible taste. You mock God. Traitor. You will go to hell. Not that again! Who do you think you are, claiming to know God's will? Go home, Vincent. Home? This church is my home. I built it with my power. The power of money that you view with such scorn. Although, I admit that this atrocious scenery is all yours. If you continue to get in my way, then you'll kill me? Well, the guest of honor has arrived. Let's get this party started. Heather, go ahead and kill this crazy bitch. This demon who claims to speak for God. The time has come. You can kill her now. you'll go to hell!
What did you do? Oh, やら nothing れちまった。 important. 気にしてやれよ、 You're 少し not は。 going to run? I 何 guess かあっ this た is の？ the end. No, the beginning. As Vincent said, the time has come. Alessa, I am saddened that you didn't agree to do this on your own. But I thank you for nurturing God with all the hate in your heart. どう毒素にまみれですの？ It's time for mankind to be released from the shackles of sin which bind them. But a god born from hatred can never create a perfect paradise. Happy people can be so cruel. Is it so hard to believe that sympathy could be born out of pain and suffering? Why do you reject God's mercy? Why do you cling to this corrupt world? You know that only God can save us. And save you too? A happy ending? I'd rather go to hell. 終わりにはさせない。 No. I don't expect to be saved. 泣いてたじゃねえか、お前もう。お許しくださいってどんどん積み重ねてんじゃねえかよ。 Alessa, my dearest. For the pain that I've caused you, I deserve no mercy. Even if it was to save サイコパ mankind, スは最後までサイコパスなんだな。 it was too deep a sin. 話 It にな was らない。 hubris for me to try to hasten the day of her arrival. Sacrifices were made, and those are my sins. If you feel so guilty about it, why don't you go to hell? Heather, use the seal. Vincent! 紋章を使うんだ。魔法少女のなんかアニメ The の流れみ seal た of いな。 Metatron! メトラトンの印象。知らねえよな。 Now your stupid dream is over. メトラトンって言われても。 That's just a piece of junk. What do you think you can do with that? Do you really think it can kill God? I'm sorry to see you fell for my father's foolishness. What? You're pathetic. やられる。ああ。とどめさされたわ。 But God loves even you. ほら出た。殺しをして神はお許 There's しくださ nowhere るとか。 else to run. いつものパターンやな。 Just accept it, Alessa. The pain will disappear. I've been waiting so long for this. Even as a child, I knew I would see the coming of this day. I knew I would be a witness to it. Judgment Day! Alessa! Shut your mouth, you stinking bitch! ドババ。あ、始まってたのか。え回復アイテム欲しいんやけど。ああえ汚染された。ゲームオーバーじゃないだろ、これ。ムービーでしょ。神よ。救いになるわけねえだろ。あ
もうなっちゃった。これだ、覚醒だ。これじゃねえのか。ペンダント。まさか、隠された秘伝のなんかアイテムがあるの。これだ。ピンキーみたいなのがある。What are you doing? Dad. スピードか、これスピード。食べてんじゃない。得体の知らないもの食べちゃったよ。ほら。言わんこっちゃね。She's nearly here. What is it? Alessa, what have you done? What did you swallow? What is this? Looks like God didn't make it. Stop! God is... Claudia! Alessa, you cannot kill God. I will... Baka da I ro. will birth God. いやがった。 If you can't do it, Alessa, I will. Claudia! Claudia! 声がもうズレズレでもう台無しなんだ。吸い込まれとるやんけ。